Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu Madita Saluna. Adorang so tamulai perminggota martang yang maita di bagasa ruat tabe. Martang yang maita. Amen. Mare de maita siabu kuede nomoronom ayat sada rodi 2. Mari te goarni de bata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni to di parbadia na tu mapalangi doho tanoon. Amen. Songonod do hatani Tuhan Jehovah manangis na mamilihon hamulateon ido na pasangapau jalan mabait dalan asa upatul tuo tu mana hal tuaon ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita oleh Tuhan debata asi maroham dihami aidak terbaik kami mabay manangah molo soho dongan nami dibahini sailehom madihami roha banwa gijang asal tahu hami manibangi doh mangulau lomo ni roham saidongani mahami asamia kami di bagasako doh di bagasan hatam mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta mari tede nomor 400 ono puluh bitu kola naik sada. Puji Allah, Maha Besar.
ni debata imana tersurat di Lukas 21 ayat 36. Alai dungo mahamu toktong mardo ngatangyang asa margogo hamu pasidik saluhu nanaeng masai lau jong di jolo ni anak ni jolmai ido sahana rak mangidogogo mahita tuado pane debata lau mangulaon nobar tu patik nai ale tuad debata sai pargogo imahami mangulaon nobar tu patik ni amen. Mari demaita siap buku ede nomor 424 ayat sadar di 2. Tato poti madosa tanagudangi tuado pani debata martangiang mahita. Ale tuad debata amanami na di banua gijang. Odo na patupao kasesani dosa dihami halak na dangolon. Mari hiti anak kakolongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasar rohan nami hasesani dosa nami leo matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohan nami dia sini roham alai asa hot rohan nami marhapor seaon lau manggotapun nasa dosa do rohapor tibion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege maha tabaga-baga taringa Tuhan sesani dusata. Isebe mangulaw na kana pinili ni debata. Debatado nama mitori. Ise do nama dabu mamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani naung mula mangulu do jala disiamu ne debata do imana mangodiho kita asang apa ma di debata na digijang. Amen.
Tabuji Tuhata mari tede nomor 443 holan ale sada. Tuhan Yesus Napunaa sokop damina biar ulang dari pargogo molunai nasa dosaku nasa doi Tabege mahatani debata nagabe epistel dihita di hari mingguan ima natar surat di Rom bidu 12 ayat sada rodi 2 pujahama dihita saluna nawa poi mahamu ale akadongan marhite ite asine rohani debata pasahatamu ma daging muna bahay pelean na mangulu nabadia nahi nalomohon ni debata ima hadaulaton ni namaroha jalaunang gabe sarobak hamu doho portibion alay gabe baru mahamu dung muba pikiramuna asa tau hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli nahi nalasonna do na sundenggan ido sahana martua ma natu mangion hata ni debata jalan naupioksa amin. Marete maita siap buku ede nomor 466 ayat sada rodi 2.
taha tidak maha porsiau tai songon na hinta tintakon ni dongata sa porsiaon disadok portibion ramahita madok au porsia di depata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di depata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabe-gabea siya todi parbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do mana di hau pinur silang na tua tubanu atoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai mana pai mula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu roh na mate au porsea di todi parbadia jaladok sada huria na badia huria hato panala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tai na mendok mula mangulu so daging ni halak nang mate do dihanguluan na surasuda amin kor ama Gideon
Horas madhita manginang hahanggi pinaribot tabigima songot tinting na maragam di huriata naparjolo warni minggu di hari Minggu sadarion 5 November 2020 masuk mahita tu minggu pa 22 hon dung Trinitatis dohot topik minggu pasangat majahuba marhite hamoraon dohot dagingmu napaduahon pertanyaan wek asa pinangido matu saluhu ruas ni huriata asareta mangaradoti parsauran ni huria madohoti pertanyaan na pinamasa ni huriata di galuk wek masuk pukul 8 borngin inganan pertanyaan wek boy ma tabereng di WA grup wek masing-masing napatuluhon sertifikat penghargaan HKBP Resort Raja Wali menerima sertifikat penghargaan dari Eporus HKBP atas kesungguhan pelayanan dan ketaatan dalam memasukkan data dan mentransfer persembahan sehingga sentralisasi keuangan HKBP dapat berjalan dengan baik sejak Januari 2023. Napaupaton dana nasorang naparjolo Nah di hari Jumat tanggal 27 Oktober 2020 di basa-basa hotu hatta dosa dadak dana bawa tu keluarga Amang B si Hobing Inang Boru Tabunan alamat Jalan Beringin Perum Dwi Beringin tahap kelima Sian Wek 10 di pasdo dak danahi suang songoni nang natorasna napaduahon nah di hari Senin tanggal 30 Oktober 2020 di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga Amang J Hutagaul Inang Boru Nainggolan alamat Perum Royal Kesia Bilkin 2 Blok C2 masuk wek 2 Hipasdo dak danahi suang songoni nang natorasna napalimahon ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama ima Amang Indraman Sipayung Inang Betty Morris Marito Simorakir Nasida Rosian HKBP Mahato Sakti Resort Jaitun Morini Distrik 22 Riau Nuaing Nasida Maringanan di perumahan Sky Garden Sada nomor 2B masuk tuek pitu tatangnya koma asagabe ruas naburju Nasida napaonopon ruas parguru mamuka minggu sadarion di jalo huriata do gabe ruas parguru ima sada keluarga Amang Bangun Turnip Inang Romaida Situmeang Rap doho 2 halak dak danak nasida Rosian Gereja Isa Almasih Nuaing nasida maringanan di Jalan Marsan Perum Palma Putri Blok O nomor 10 masuk tuek siat napaduahon keluarga Amang Oki Roba Turnip Inang Juliawati Trinita Sihombing nasida Rosian Gereja Isa Almasih Nuaing nasida maringanan di Jalan Melur Perum Melur Permai Blok M nomor 2 masuk tuek sia tatangnya koma nasida asagabe ruas naburju napapituhon ruas napida mamuka minggu sadarion pida huriama ima Amang keluarga Franky Sitorus Inang Gandaria Boru Simajutak rap dohot sada halak yanakon nasida pida huria tu HKBP Fajar Resort Labu Baru Distrik 22 Riau nasalelongon nasida maringanan di Weksia napawaluhon kegiatan punguan kor ina Kamis di minggu arian sadarion borhat do Uluata ima Inang Pandita Rentinai Baho STH rap dohot punguan kor ina Kamis ima na mewakili huriata laho manggohi undangan pesta pembangunan HKBP Tampan napasiahon PA punguan kor Emmanuel dipatupa di hari Senin tanggal 6 November di bagas ni keluarga Amang B Nababan Inang Boru Samosir alamat Jalan Beringin Perumahan Trilogi masuk pukul 19.30 waktu Indonesia Barat nah pasapuluhon pertanyaan perhalado dohot keluarga pertanyaan perhalado HKBP Raja Wali dohot keluarga Nadi Hasuhuton full timer di Patupa di hari Jumat tanggal 10 November 2020 maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat. Pasapul sadahon undangan seminar dohot ibadah KKR Sian PGI di hari Sabtu tanggal 10 November 2020
maringanan di gereja BICC Pekanbaru di Patupa PGI do seminar dohot KKR nani uluhon ni amang padita Gomar Gultom ima ketua umum PGI dohot tema merawat kesatuan dalam kebinekaan masuk pukul 10.00 sampai dengan selesai borhat do uluan ni huriata ima ina padita rentinai baho STH madohoti ulauni pasap 10 pengecekan kesehatan gratis. Di minggu hari ini bertempat di lingkungan gereja PT Radian Group cabang Pekanbaru melakukan pengecekan kesehatan gratis dan edukasi suplemen kesehatan bagi jemaat HKBP Raja Wali dengan alat kuantum magnetis resonans. Pengecekan meliputi kolesterol, gula darah, asam urat, fungsi saluran pencernaan, fungsi hati, fungsi pankreas, fungsi ginjal, fungsi paru, fungsi saraf otak, rematik tulang, kandungan mineral, vitamin, kulit, mata, dan kelenjar prostat. Bagi anggota jemaat yang berminat silahkan mengikutinya. Pasapul tuluhon majaha surat epurus HKBP dung sipul tingtingon di jahau mas surat sian epurus HKBP. Pasaplopaton ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali pasahaton selama ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nangso terdaftar dopena di gereja HKBP Raja Wali nama ulang tahun kelahiran pernikahan mulai siat tanggal 30 Oktober sampai dengan 5 November 2020 di hari Minggu sadarion. Saya dilehot tuhata ma dihamu hahi paso doho gajang ni umur. Hata ni debata tu akan nama ulang tahun. Saluhut napi nangido ni rohamu, si bahenon ni halak tuhamu, ima bahek kamu tunasida, ai ido pamusatan ni patik rodi hata ni aka panurirang. Matius 7 ayat 12. Pasal 15 hon hata mauliate. Pasahaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang so terdaftar do PGB ruas ni HKBP Raja Wali naung pasahato pelean sigaluk minggu pelean pertangyangan keluarga berpuluhan dot hamolateon songoni nang peleat tahun moladong kekeliruan manang na hurang jelas ditintingon boy ma langsung dihubungi parhaladu masing-masing di konsistori tingting parhepengon boy mata bereng di WA grup pek masing-masing kujahami majo surat sian opui epurus Pea Raja Tarutung 12 Oktober 2020 nomor 1271 garing L18 garing angka Romawi 10 garing 2020 hal pasadahon ulaon pakobasion sentralisasi parhepengon madapoton nahi naholongan ganup huria pospel nang pos parmingguan di sardok HKBP marhite uluat tabe di ganup tirket di inginan nabe asini roha doho dame nasian debatasi tulusada ima dihamu saluhutna tapuji matuhata nunga mardalan sentralisasi parhepengon di sardok HKBP 10 bulan sian Januari 1 Oktober 2020 marojahan perdalanan di sentralisasi parhepengoni nunga ono 55,7% naung tardungdung hita target peleani sian 80%. Nata arop di Bonana pakorhonna nunga boy targarar balajo ni sude personel ni HKBP gudangna 3.476 halak nunga tongboy targarar narikot tu operasional program resort doho distrik narikot di hatopan tagarar sian saldo ni kantor pusat HKBP adorang so tabonai sentralisasi parhepengon di bulan Januari 2020 na ta paretokon di BPSK sian nang pungu di rekening di BPSK nunga 2 hali ditongos BPSK narikot tu operasional nang program resort doho distrik di HKBP adorang somarujung taonon adong dope si transferon na tu resort na somajalo dope gudang na 4.722 juta. Di nama rapot preses doho MPS tu ujung di bulan Agustus tu bonani September 2023 nunga pinasaha las neroha di sardok huriata dung tabadalan sentralisasi parhepengoni di pasaha ruas perrapot do tong akka namasa di akka huria na boy do honon nami na adong do HP akka huria na hurang heras rohana padalat ton haputusan di sini do godang holan alani mana rihon narikot di huriai nani dok ni sinode godang ikon atasata marhite
akka dalan nauli alai nasomaralo tu haputusan ni sinode godang isara patupa akka pesta di huria alai dang boy manabay pelean dohot papungu si papungota di hari Minggu nang di pertanyaan alai dang mangguarisa songon pelean gabe dang masuk tu bilangan ni sentralisasi perhepengon adong dotong na pamasuk data pelean na manongosa tu rekening BPSK tu luari dung sidung ulaun alai di paima pamasuk kosa dohot manongos tu sistem sentralisasi dung jolo dititikon HP dang songoni haputusan ni sinode godang sialani i marujahan tu haputusan ni rapot MPS di bona September 2020 nama dok ikon uduk do ganuk furia tu haputusan di sinode godang Oktober 2022 taringot tu sentralisasi napi patuduhon hasadaun ni HKBP marujahan tu hata di Galatia onom ayat 2 marsiurupan mahamu mamorsan akan aduk dohi ima dalan mangaraduti patik ni Kristus jala pasautot todini sentralisasi par hepengon ima hasadaun hatigoran marhadauton marhauduton dohot par hamaranggion huhutahe di bagasan sakap manggohi ulaun nami songon parmahan di tonga-tonga ni huriata nama nangiakon sadok HKBP unang madabu tu bagasan dosa balik sa asa mangalo dosa pinangido madohot hormat tuganup huria asalam hibul roha jala marsitutu pasauton sentralisasi parhepengoni saurdot tujolo moloboi lobi sian hatauon songon pinatupan di huria na pogos di Makedonia di abad na parjolo na disosoi apostol Paulus mangurupi akan nabadia na pogos di Jerusalem dalam pasautoni pinangido matuganup huria pos pelayanan dohot pos parmingguan asa patupahon namangi huton nomor sada ikut di hari Minggu patuluhod dung ulaun parminggu do diisi data pelean itu sistem sentralisasi perhepengon jala ditransfer hasil pelean si 55% ni sian peleani tu rekening ni BPSK napaduahon di napatupa akka prakarsa dalan namar habisuhon manabay narikot tungulu doho pakubasyon ni huria dang boy mabuat sa sian akapelean na maragami isara marhite na mabahen pelean paupato di hari Minggu nasodinggan di rohani huriasta alai marhite na mabahed dalan na asing ma naso maralo tu haputusan ni sinode godang napatuluhon molo tapatupa pelean paduahon di pertanyaan sektor lunggu udukma tongi tu ruhut-ruhut manang sistem sentralisasi ni parhepengon ima ikol 55% tu sentralisasi parhepengon napaupaton dang jadi bahenota sada ulaun papungu hepeng di ulaun parmingguon HP mangguarisa dang songon pelean alai mangguarisa na asing dohot sakap asa unang masuk tu sentralisasi parhepengon napalimahon dang si bahenota papungu pelean bulanan alai mangguarisa gabe tu diakonia dohot tu pembangunan moloso tapatupa na lima na ginawaran na digijangi gabi boy do mor situtu taharikoton tu sardok HKBP songon natarida di bulan Juli tu September 2020 imana adong tren penurunan pelean tu rekening sentralisasi lungatung uli taida jala tapakilalahon pakorhon ni uli ni sentralisasi parhepengoni pasu-pasu ni tuhata doi alamarhitei nunga maralus debata tuhata na tatangyakon na salelengon mamuka sia tahun mamuka 20 sia tahun naung salpo barani hita manongos akapangula di lembagata nang manabay torop ni akapangula nagok sisuruon mangula tu akahuria na mehmet nasa lelengon dang dung dope marpartohonan goktiki boy tong tatongos tumorop akka parbarita nauli tuduru ni HKBP lam solhot parsaoran ni akka partohonan goktiki moru ia somago pangiburuon sama nasida dohot na asing dope
lam denggan natapapungu sian pelean tu sentralisasi parhepengon lam bahat boy tongosot ta parbarita nauli tu bagasan jala tuduru ni HKBP jala lamboy hita songon HKBP gabe pasu-pasu tu humaliang ni Portibion do sakap lahop patorakon sakap dohot na tinuju ni sentralisasi parhepengoni nungahu paruwarhami sada buku na mekmet Marsia halaman nama Marital Better Together sentralisasi keuangan HKBP asa ta cetak jala ris tasagihon tuak karuasta jala hot adong sipan di kantor ni Huriata asa boy na sida hibul doho di bagasan las ni roha jala roha na hiras jala hisa manupahisa dohot do sop kopina tinongos sisagihonom muna tu sude ruas songanima pinasa tu hamu ganup na hinaholongan mardongan pakirimon di haradio muna mangulahon na pinangido ni suraton di bagasan goar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia tabe mardongat tangiang Huria Kristen Bata Protestan Eporus Padita Dr. Robinson Butar-Butar tanda tangan cap HKBP tembusan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Kononia HKBP, Kepala Departemen Marturdia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Preses HKBP, Distrik Sada Sahatu Distrik 22, Sude anggota MPS HKBP, Komisioner BPSK HKBP, Pengawas BPSK HKBP, Sude Kepala Biro, Sude Uluan ni Lembaga HKBP, bertinggal. Songonima barita namasa di Uriata Nasamanggion, Tuhatama nama masuhita saluhuna. Shalom. Tabuji tuata marhite de nomor 470 olana salat. On mahami ale Tuhan debata akaruas ni huriam naong tinobusmu san hadoson nami marsadani roha hami marpungu di bagas coromon mamujiho huhut makamulatehon saluhut na denggan ni basam nang asi ni roham na setoktong hucalo hami sahat ro di bagasan arianon Nueng pele Tuhan neng tangihonon nami mahatam na pinatolhas ni naposomi pargogoy torangi ajari hami marhite-hite todim todi porbadiay asanggi hatam Tuhan nanaeng hutangihok kami boy huatu si hami jala boy i huulahok kami di pardalanan ni ngulu nami si ganupari si maroham nang naposompe Tuhan pasu-pasu dongani pargogoy asanggia margogo naposomon di saluhut akahahuranganna laho makatidakon hati gorammu di tonga-tonga ni ruas ni huriamon alani i sahat diho mangulu nami di bagasan tikyon jala mauliate madihuale Tuhan amin. Kita napungu di bagasan Yesus Kristus Tuhata
Pukama amang inang nagabe jamita dihita di bagasan Arianon imana tarsurat di buku Poda bidutolu ayat sia sahat rodi ayat 10. Poda bidutolu ayat sia sahat rodi ayat 10 hucahahon ma dihita saluhutna. Pasangap ma Jahoba marhite sian hamoramu dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomuamu. Jadi marsipijot ma akasopom jala sirnip tuak anggur aka pangilangamu ima sahatna. Hitana pungu di bagasan Yesus Kristus Tuhata Shalom ma dihita saluhutna. Amang inang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata hamoraon dohot daging taon totu ikon rajumata do nasi lehon ni debatadoi di pardalanan ni nguluta. Pemberian Tuhan jala totu masai godang do aka ayat-ayat pendukung ima di Bibel tai amang inang na menegaskan bahwa sude na adong dihitai milik ni debata. Contohnya di 5 Musa walu ayat 10 pitu sahat rodi ayat 10 walu didok disi amang inang. Asa unang dohonommu di bagasan roham, gogoku sadiri dohot huaso ni tangakku, mangomo diau hamoraon. Ikon paingot-ingoton ni roham do tahe, Jahoba de batam, ay ibana do na mga lehon gogo tuho, mangomo aka artai. Asa pahoton padanna naung niwarihon na tu aka opum songon na adar sadarion. Ima didok debata tutonga-tonga ni bangso ujui nang tuhita amang ina. Mengingatkan mereka bahwa harta itu berasal dari Tuhan kita. Jala di Poda tolu ayat 10 nompe disi didok masay takas amang inang. Di tangan nasiamundo gajang ni umur, jala dihabirang na do hamoraon, dohot hamuliaon. Amang inang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata, marhite ayat na duay amang inang, tung masay cukup tegas do, ditegaso tuhita pabua haroro ni hamoraon haroro ni hasangapon na adong dihitai amang inang marharoroan sian debatado saluhutna. Totu nagabe perenungan dihita saunari jok do hamoraoni di bahen colma amang inang ima laho paburnang-burnang dirina. Diboto ibana do hamoraoni sian debata, diboto ibana do hasangaponi marharoroan sian debata, alai jojot doi gabe disalah gunakan, manang disalah artikan jolmai di pardalanan ningolu di hasyanganon. Jojot do artai hamoraoni hapistaran habisuhoni dipakai jolmai amang inang laho mangalului sangap di ibana bahkan dakolani unau kacit pauruhon sangap ni donganna. Amang inang lasongoni donang taringot tu daging pamatang tahun amang inang dengkan do ditopa debata dilehot tuhita pamatang nahipas, dilehot dihita pamatang nadenggan sempurna dalam kehidupan ini.
dengan do dilehon debata tuhita ngolu amangina. Allah memberikan kehidupan yang layak kepada kita sesuai dengan kemampuan dan pengetahuan kita. Alai boido gabe sipata disalah artikan amangina. Boido sipata gabe disalah gunakan jolmai pamatang nahipas na nilehon ni debata di ibana. Dada songon na sinuarahon ni topik ni minggu tasadarion amang inang didok disi pasangap majahoba marhite hamoraon dohot dagingmu. Itu topik ni minggu amang inang. Pasangap jahoba marhite hamoraon dohot dagingmu. Atik puhado tutu ate amang inang gabe sabalik na do na jojot marlea debata tabahen ala ni hamorota. Marlea debata tabahen marhite-hite pamatangta manang dagingta. Dang pola palobihura molo tadok amang inang dang sautik bejolma nagabe madabu tu dosa ala ni hamorao. Tidak sedikit lagi yang menginang, sudah banyak orang yang jatuh ke dalam lumpur dosa karena kekayaan. Dang sautik nuengon gabe sega jolma ala ni hamorao. Dang sautik bea menginang ala ni hamorao na toropan nueng jolma gabe sega amang inang. Atik pe dang dipersuada siat Tuhanido hamorao ni. Dia tahu amang inang bahwa kekayaan itu, kehormatan itu berasal dari Tuhan. Ale dan ngotik bejolma nama bahen marlea debata sian akka na adong di ibana. Atik penian dang parsuada honot tatong torok donang sian hitaon amang inang justru semakin mendekat kepada Tuhan karena berkat kekayaan yang begitu banyak yang diterima dalam kehidupannya. Tang tutup mata tong hita. Molo godang jolma nama mora gabe marlea debata di bahen adong deui. Tapi tidak banyak juga orang amang inang, tidak sedikit juga orang yang memiliki banyak begitu harta semakin dekat kepada Tuhan. Gudang dojolma nasi songon. Alai dang parsuada honota amang inang songon natadok di gijang nakinangi. Gabe lam uduk ibawan. Adong dojolma di jalo hamoraoni sian debata manginang lam sesep rohana. Lam serep. Lam burju ibana. Marsileon lehon. Alai adong dosa balik nadang songoni. Lam godang arta na jinalona, lam godang pasu-pasu na jinalona amang inang boy doi bana gabe jolma nama saitung holit si tutu. Boy madidok di hata batak si gotil monis. Molo monis nunga menek lam digotil tang nabinoto be songod dia panggotil ni. Adong dong ngolo ni jolma na si songoni amang inang. Dang diboto marsileon lehon HP na jinalonay si lehon ni debatadoi ditongani nguluna. Jala odo naeng nani igil ni Tuhani siat kita sude amangina. Ditiki ditata jalo akahamuraon, ditiki ta jalo hasangapon, neng manyan hita mamelehoni amang inang. Gabe sada pelean na mangolu. Tuadopan ni debata. Alai sahalinari dang palobihura tong molotadok adong do nagabe margijang ni roha dung mamora ibana amang ina. Dung lam mamora lam gijang rohana molo halak batak na pistar madokon angir nin na langit dianggo. Ito hodo ya manginang. Molodung lam mamora ibana angir nin na dianggo langiti. No to be.
jala bawin na tanoy. Ay ako kamu ma, bawin na tano, molodong lam mamora. Si bolisipe amang inang diboto do mabahen madabu jolmay tugitsang ni roha. Jala la mga lupahon tuhatay. Adong do barita mardongan poda, ubige amang inang songonon. Disada tiki marsakap masada si bolis, naing mangujuni sa dahalak parhauma. Disada tiki Roma si bolison, dicupangi iba nama sada parhauma, say dipikiri iba nama songonon. Mana yang bahenok kunuaeng, asa medebujo amat tahun tudosa ninarohana. Ujung na Roma amat tay si bolisi amang inang, ditiki mangula amatay di haumana manang di cumana jota dohita molo tu cuma mabuan tugo ibu tamu do tugo tahe so apa itu tugo bekal ibu mamang inang tugo na tu hauma di sisat ibana tu hauma di pihak matugo nai ditunggul-tunggul sopo-sopo na lama iba na mangula dungi Roma si bolisi dibuat iba na ma tugo ni amatay dibuat iba na tugo ni amatay ay molo hubua ano tugo naon bekal naon pasti tarimas may iba na apalagi di pamilngas di mata ni ari nga Malaysia ubiona ikor ripangari tingon may iba na ninarohan si bolisi dibuat mamanginang si panganonay. Topek matutu di hosniari dipukul sada maradi ma pangulay. Roma iba na tu sopona di ida ma dang disibe tugonay amangina. Sanga do iba na tarima sanga do di dokrohana songonon amanginang. Ay buha doon. Ay isa doon wayang na marani mabuat tugokon. Hapeaw nung nga male. Hapeaw nung nga tung masay mawas. Nga pagarak ko na mabuat tugoy. Sanga do amatay amang inang tarimas sogorohana ala dibagasan na male, dibagasan na mawas, di hosniari mago tugona. Hape ibana nung nga loja mangulahon akaulon na tarhona adong dope manako si panganon nai. Ujung no Roma amatay say dirimangi iba nama didok ma di bagasan rohana. Tuhan ternyata adong do PHP no pogos sianau. Adong do PHP no pogos sianau do apala tugo kipe iko buaton na siya kaumay. Alay do may si Tuhan. Hupasob umay, ikhlas maaw di si minamatay. Dungi diuduti ba na mamusay mangulahon ulon, Roma si bolisi amangina. Di si dibereng iba na amatay tegar, di dok rohana mamusay di bagasa rohana, bah. Ay gabedang marungutungu tapeon. Ay gabedang di tadi konok kape Tuhan na hape. Hape nungahu tabuniwa si panganon na, nungahu buat, seharus na niyan. Buraon naman yan debata, muruhan naman yan debata. Hape daw, ini na si bolisi. Ujung na amang inang, Roma muse si bolisi, say mamangarimangi. Wano mahenok kunwaing, asa madabutu bagasad dosa nuwaing parhaumon. Akajolmon ninarohana. Ujung na amang inang, lao may ba naman dapot tondongan na si bolis. Da jok do songoni si bolis do jok dongan na mol de mardongan dohot jolmana ma gok ni toddi ida to lama mana tu dongan na si bolis didok masongono kadongan dinna ahai enatuari lado tu mata sia dogolan bubuat do tugona alai huripu do rimasi bana buraon na debata Huripu do madawi bana tu bagasan dosa.
hape dao. Roma dongan na sibolis na ujago siya ni bana didok mamuse. Dak songon niya tong bayanom mo. Asa mada bujol may tubaga sa dosa. Buhado carana songonom mabayan. Molo dilihok ko do dinggan padaraman na dilihok ko hamoraon. Si nursudi akan na niulana do akalan na asing. Ida ma ikom mada bujol may tubaga sa dosa. Roma sibolis na parjoloy di dokma buhay. Ido laman bayan masongoni guk mabayan artana ikom madawi banan non alani hamuron tutuma atong amang inang lauma musay sibolisi madapoton amata pangula sinakingani disiroy bana amang inang pitor margugo masibolison ditabay maaka na dinggan di bagasan nguluna amang inang dinggan maaka padaraman na haumana pe amang inang bagak jala sudi haumanay menghasilkan marlopi-lopi gada ima hasilna tikini alay akadongan na amang inang haumana dang menghasilkan songon penghasilan ni ibana. Ujungna disadatiki amang inang ditikidung mamora ibana Roma akadongan na humaliang na mangido pangurupiyon bakon ni jolma do amang inang ditiki hurangan kita lao tu jolma na memiliki berlebih berkat dalam hidupnya. Lao maibana didapotan maamata parhaumay dipangido matu ibana dungi dilehon didok amata parhaumay ma tu dongan nai hatok be kamu mabayar dah aya perikot dok nah bakon ni jolma de yang manginang ido kan ketika kita meminjamkan sesuatu hal kepada orang lain pasti kita akan mengatakan hatok bayar hamuate dungi didokibana songoni olo HP ternyata amang inang hasil tani ni akadongan nai tonggodang memperhasilkan seperti yang dia dapatkan. Lalu disadatiki didok amat tema muse amat tapar haumai. Di dia doda ai nga dipijapo basa dang marna di paula kodope napini jammi. Didok akan asingi gagal panen dohami. Dang adong hasilna hujalo hami hubuat tami pai mamadah sabar majohamu ninna ujungna amang inang pitor Roma musai amatana memiliki kelebihan harta itu parhaumai didok ibana ma atong malosongoni bahenok kumam bungana marlipat gadda maaf kata manginang mulu akar rentenir na padalaton hepeng maaf kata 1000 kali maaf ay ulo do anak nai marbunga gabi marpahoppu hiaduh bereng songoni dikasih modal awal berbunga dang tarbayar na bunga nai pe marbunga muse gabi marpahoppu hiaduh bereng si songoni ujung nadang tarbayarna amang inang diluhut masude na adong na diibanay manang ahape bibuak ma ala didok rohana adak tulak nyobe mabayari binua ma itulah kekayaan yang tidak bisa kita kontrol dalam kehidupan kita itulah yang salah. Nah dungi amang inang didok amat tema benok kumamarlopi gada anon napini jammi seharusnya iko bayaromu doi hatop tuau alai dang diulahoko minna siani boy tabereng amang inang barita namardongan podei sada pesan naneng dohonon na tuhita molo pasu-pasu ni debatado hamoraon alai
hati-hati amang inang. Kekayaan atau hamoraon molodang diboto mengelola, jala molodang diboto memakai amang inang, boy doi makorhon dosa tu ibana. Nah kaning hudokon sibolis boy do mangujuni jolmay, marhite nasi songoni, dingotamu do si job tahe, diujuni do, diujuni sibolis do si job, ido kan amang inang, diujuni, aledang boy buat hosana. Iblis bisa amang inang mencobai manusia dalam kehidupan ini. Itu bahan di dok siat debata do hamoraoni, alai pakai mahamoraoni pamatangi amang inang laho pasangap pon goar ni debata. Dada gabe parolea tu jolma, manang parolea tu diri sadiri. Hati-hati amang inang. Kekayaan itu bisa mendatangkan haleau tu hita sadiri, dakolan haleaon tu jolma, molodang taboto mamake di pardalanan ni nguluta. Di ngotamu do petahe cerita si malin kundang, si malin kundang amang inang di tiki pogo si bana, terberita do ibana halak na burju. Tu dia, alai dung mamora ibana amang inang. Dingok donatoras na tidak. Dia lupa menginang atas apa yang dia dapatkan dan yang dia rasakan dulunya sebelum dia menjadi kaya. Dakola nih, adong dotong nang di bibel tahi amang inang. Na lupa dung mamora. Aledang apala dosongon si malin kundangon. Ise madiboto hamuna gabe mate nasida. Dung lam mamora manginang lupa nasida sian debata hamoronne. Si Ananias dohot si Sapira manginang lupa nasida didengkan ni bahasa ni debata na jinalona di tongan ni nguluna. Kecintaan mereka akan uang amang inang membayar kesusahan dalam kehidupan mereka. Bahkan Ananias dan Safira amang inang, mereka berani membohongi Tuhan, manggabusi todii, digabusi nasida menginang. Alani saya tajamu ton mapangalahon na si Songonisya kita. Jadi na boy tubudo si Songoni nang dihita amang inang. Dakolan di si Ananias do si Safira, dakolan di si malin kundang, na si Songoni pe amang inang, boy doro di tonga-tonga ni nguluta. Jelas amang inang, Yesus jelas-jelas tidak mengajarkan agar kita membuang dan membenci segala sesuatu kemunafikan. Yesus mengajarkan hal itu kepada kita supaya kita membuang amang inang, membuang kemunafikan, membuang rasa kebencian amang inang, membuang rasa ketidakpedulian itu dari hidup kita. Bukan membenci harta kekayaan. Kita tidak boleh membenci harta kekayaan, tapi yang kita benci itu adalah perilaku sifat kita, karakter kita yang tidak bisa menghormati manusia, menghormati Tuhan melalui apa yang kita peroleh dalam kehidupan kita. Itu dia manginang. Bukan menjadi benci kepada kekayaan, tidak boleh benci kepada kekayaan. Tidak boleh benci kepada kehormatan amang inang, tapi bencilah kepada orang dan sifatnya yang memiliki hal yang sedemikian, yang tidak mempergunakan kekayaan itu untuk menghormati manang pasangapon debata di tonga-tonga ni nguluna. Ido bahen didok di poda 2 lalu ayat 27, manang ise na mardenggan basa tuna pogos dang tagamon hurangan alai manang ise na papipit matana godang bura na manginona
tu ibana. Itu dia manginang. Jadi pakai itu manginang harta itu. Pasangapon goar ni debata. Pasangapon goar ni debata berarti mangurupi akan nadangol. Ingot tamu mapoda 20 walu ayat 20 pitu didok disi. Manang ise na mardengkan basa tu na pogos dan tagamon hurangan. Alai manang ise na papipit matana godang bura na manginona tu ibana. Dos doi songon hepeng amang inang. Mulodang boy dikendalikan, balik do gabe hepengin na mengendalikan hidup manusia. Taingok mah kekristenan di zaman sekarang ini amang inang sama sekali tidak sedikit lagi orang yang takut akan Tuhan dalam kehidupannya. Ngalalap bejol mai amang inang mangalului hamuraon di perdalanan ninguluna. Jadi dibuat amang inang harta itu menjadi tujuan hidup. Jadi dibuat amang inang kekayaan itu menjadi pedoman dalam kehidupannya. Sebenarnya kekayaan itu bukanlah tujuan hidup kita sesungguhnya dalam hidup ini. Tapi tujuan hidup kita itu amang inang, yaitu hidup bersama dengan Kristus, mempersembahkan yang terbaik bagi Kristus. Songon turpu epistel mingguta na diari Rabu manginang do epistel ta sadarion Rom 12 ayat sada sahat rodi duai didok disia manginang pelehon ma pelean na mangolu unang masarobang dohot portibion ido dipangido debata tuhita di bagasan tikyon marhite turpukon amang inang alani ima. Marilah jadikanlah tujuan hidup itu amang inang adalah memuji dan memuliakan Tuhan melalui apa yang ada dalam kehidupan kita. Ketika kita mengatakan tujuan hidup kita itu adalah uang, kecantikan, kekayaan, maka hancurlah kehidupan kita. Maka susahlah kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan dalam kehidupan kita. Boydo gabe bosir hasisega songon akaina nga uli rupana. Kalau dia mengatakan tujuan hidupnya itu adalah sebuah kecantikan saja, hati-hati. Aitoropan noeng jolma nga bagak rupani natay sudah cantik loh amang inang. Alai naeng manya ni mana kinclong, naeng may mana glowing, nang nabinoto bela may mana pedikur medikur. Karena tujuan dia adalah kecantikan dalam hidupnya amang inang. Akhir-akhirnya ketika manusia memiliki tujuan hidup yang seperti itu, dia tidak mendapatkan skincare yang benar karena ingin kinclong, akhirnya gabe roak. Nabagakian gabe roak. Itu dia amang inang. Atau sama juga seperti orang amang inang, seperti seorang bapak, tujuan hidupnya adalah uang. Ketika dia tidak mendapatkan uang dalam kehidupannya amang inang, tidak sedikit lagi para kaum bapak yang berani amang inang membunuh anaknya dan istrinya hanya karena ingin mendapatkan uang. Jadi hati-hati dalam kehidupan ini. Tujuan hidup kita adalah bukan untuk tujuan hidup kecantikan dan keuangan, tapi tujuan hidup kita ini bagaimana kita mempersembahkan diri kita, hidup kita ini amang inang menjadi persembahan yang baik bagi Tuhan. Ketika engkau menerima kekayaan, pakailah kekayaan itu sebagai sarana kita memuliakan nama Tuhan. Ketika kita menerima kehormatan dalam kehidupan kita, pakailah kehormatan itu amang inang untuk menghormati Tuhan dalam kehidupanmu. Dan jangan pakai kehormatan serta kekayaanmu itu untuk merendahkan martabat orang lain atau mengucilkan orang yang ada di sekitarmu. Tapi jadikanlah kekayaanmu itu membangkitkan semangat hidup orang yang membutuhkan pertolongan daripada kita. Ketika kita melakukan itu, maka Tuhan akan dipermuliakan di dunia ini. Amin. Martang yang maita. Tuhan debata manami para siroha. Di palosodo pehami lau tumangihon hatam.
ajari mahami Tuhan. Lamangulahoni di pardalanan ning ulu nami. Masegodang doa kahamuraon nang hujalo hami. Di tonga-tonga ning ulu nami. Maritehite arta hasangapon. Marite ngolu di pariana konon do akalan na asi. Alani ihu pake hami mai. Gabesada dalan nami Tuhan. Lau mamuciho. Lau pasangapon goarmu nabadiai. Unang paluas hami, mangasahon hadirion nami, mangasahon gogo nami, mangasahon pikiran nami, uju mangulahon akaulon nami. Asa unang madabu hami ale Tuhan tu bagasan hadosaon. Asa unang gabi manipil hami sian dalan hasit tongami. Alai urupi dongani hami, maritehite todim todi porbadiai. Asa anggiat margogo hami, lapasanga poko Tuhan. Marhite na adong nang hujalo hami di tonga-tonga ning ulu nami. Soni doho mapargunahoni di pardalanan ning ulu nami. Asa anggiat lamar sangap buarmu di tonga-tonga ning hasyanganon. Tuhan debata pasu-pasu nang hami saluh na akan apungon. Ramoti dongani hami. Ajari hami lamangulahon akaulon nami. Asa anggiat boy tarulo kami akaulon nami. Bagasan hasit tongam. Ya karuas ni huria molo tungadong na tongon di bagasan na hurang hipas pamatang nasida lehon hahipason. Na tongon di bagasan arsak ni roha apuli nasida. Na tongon di namasihol di ngolu parianak konon patuduhon lehon matuhan di nasida. Asa anggiat lam sikop hamuraon hagabeon nang las ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Dia kanang taruli di parkarejoan lehon roha hasrepon. Lumobi roha biar midaho lamangulahon akaulon nasidai. Asangya boy di ulon nasida kaulon na jalagabe sada haroron ni pasu-pasu di tonga ni keluarga nasida be. Jalagabe tau pujian di adopanmu nabadiai. Tuhan debata si maroham. Nang dinalo mulak pehami anon siya tonga ni bagas coromon. Tuho mahu pasahat tami pamatang nang partodion nga. Ramoti dongani mahami. Asa tol hasami tutonga ni bagas nami. Di bagasan hahipason pajupang rapdohot keluarga nami. Digijang ni saluhuk ne pardosa na godang dohami jumulose sama dosa pangalasyon nami i. Asa unang tarabat asi dohot holong ni roham. Nanaeng silehono mudo pedihami kanub. Marhite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo jala tangihon ma Tuhan. Tangiang pangidoan nami. Amen. Marede mamusehita dison malas tapasahat peleata. Yesus, Lord, Apuna.
Upasahat ma pela natapa pungon tuado pan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasar hon madamena tutod ditabe. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.